nanti akan dihadir oleh seksi lansia, ketua seksi lansia dan dewa koinonia atau parhalado. Sebelumnya kita dengarkan KUR lansia. Acara selanjutnya Hatta Huwasi dari Ketua Natal Seksi Lansia. Kami undang Amang Dr. Osi Jabat. Shalom. Oras marita saluna. Napinar sangapan Padita Resort amang Padita Jeffrey Sitik Daun. Napinar sangapan Padita Fungsional Inang Padita Jojor Buru Perdede Dohot amang Padita Surya Lubeturuan. Nang dihamu saluhud nama nami inanami ani Allah ali bagasi Yesus Kristus. Sonare perpungudo hita di ngananon ima di acara perayaan Natal ulang tahun lansia apa 12 tahun. Mulai ate padi Tuhan Allah di leo detik kinauli nadengget di hita boy marlas ni roha di ngananon Itikyo ni pesta Natal ulang tahun lansia KBP Keberan Lama. Alai perjulul masattabi hami ala terlapat acara ta pengmalani semangat ni lansia ude. Pinuji ma Tuhan. Setoma tetap semangat ala ama mau inang lansia sudah kita selalu.
Memang mulai perayaan Natal selalu do mengalehon kesan na berbeda sian perayaan asing. Mulai Natal identik day las diroha damai dohot persaudaraan manang persauran di hita ruas di HKBPO. Jadi berhiti tikyon pinasado mulai gudang tu hita saluda terlebih banyak kapanitia dohot sudah nama kuwasi ulau tasadarion. Tong depan sahaja mulai gudang tu inang pendeta Jojo baru perdiri dohot ama pendeta Surya lebut keruan nado makubasi ulau tasadarion. Jadi memereng pekawasan di inang do amangon bahira tanglan siya perasaan niya kalan siya tira naboso sudah alah ada dihubasi hala inang do penditon sudah. Jadi mulai ada begitu kan saya giama tuari namang ihut tong semangat kalan siya tabwa kahipason puhita menguji tuhata dia tiki namanya ihut. Jadi belum ulang tahun ni lansion 12 tahun tu je posodo. Jadi sesuai tu tadi dari semangat lihat ka amang doi nang opung dole opung baru. Jadi yang dia mah saya betul di pertama nama dengan kita seluruhnya. Jadi molo adong kekurangan ni panitia ba mangido maaf mami basang jeto karena menyot taba maka nauli na ringgan di uriat tahun sabuy terus kita semangat marsangat tuata di pumuata di dia pehita maringan depe ang dia mama tadi bataan matungani mga romoti terluboy ba di ari na talon mungaro nunga tubuh Tuhan Yesus sehingga matubuh di bagas arwah tebe ang giat mabuan akalas ng roha doa ipaso di sude lansia sude ruas di HKBP keberan lama do di sude akapaparat. Jadi solat naik songon di pena buhi di pasar tu hita saluna sehingga mamat di batal madongado horas madita. Oleh tema Daudi Tima Muse Hatta Hukuasi dari Ketua Seksi Lansia kami undang untuk Amang Dr. Randus P. Parapi. Shalom. Horas madihamuna amanami dot inanami nahu parsangapihana. Adorang sohu pasahat atahuwasi. Jadi songon sebagai anggota lansia kita tadegu kumajo yel ni lansia. Mungkin adong nama boto bahwa yel ni lansia awal didengungkan alai mengikuti zaman perkembangan situasi masalah yel ni lansia mengalami perkembangan. Adong do Huriau lansia berguna. Lansia yes jadi tergantung tu kondisi. Alani amang anon kita yel lansia HKBP kebaran lama pe
molo adong na mengikuti nama saya yel-yelna songonon alai amang nak bersyukur-syukurata nunggu patoran jadi adong do na baku dohot na berkembang ate amang inang alani yel-yelta tulu hali lansia yes lansia berdaya guna lansia amam berakhir sukses ate amang asa kita sambut yel-yel ni lansia dengan tegas unang tabereng sian umurta alai kita bereng mah sian semangat bahwa lansia itu bukan istilahnya tinggal pai mahotik kina daun masih berdaya guna masih berkarya ati amanginang. Oke, aladi jongjong dipanggil jongjong mahita. Oke. Semangat kita teh bahwa kita ini masih berguna. Semualah yang sudah lansia. Pertama lansia, yes. Kedua berguna dan ketiga berakhir sukses. Oke. Siap? Lansia. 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 Boleh tema dia muna aman amido dan dihamuna amanami inanami nahu persangapihami dison oleh panitia ditunjuk doa songo memberikan hata huhuasi parjolo tamado hitamandok maleate tomata pardengkam basai aladengkan libasana tutu boy hita sadario marpumu akalan siani huria HKBP keberan lama nakpe saya yakin dan percaya adong dope akadongata nasuboy hadir dengan berbagai macam situasi alani amang tamado hita parjolo madok tomat taparding kembasai boy hita marpumu di hari yang berbahagia nahu pasangapihami amang pandita resort amang pandita Jeffrey Sitindaun MTH nahu pasangapihami ina pendeta Jojor Boru Pardede pendeta fungsional nahu pasangapihami amang pendeta Surya Lumbanturuan pendeta fungsional dan lupa tuaka amang padita nong purna bakti disok kubereng hadir do amang pendeta DP Panjaitan amang pendeta BPMT Siombing dohot amang pendeta WK Siahan Ido teh. Mulai ada madihamu amanami opung sudeda otutu alani denggan nibasana khusus tomang pendeta DP Panjaitan teh amang saya terharu amang berupaya keras. Saya tahu hatinya sebagai lansia ingin bersama-sama dengan kita di acara Natal dan hari ulang tahun lansia yang ke-12. Jadi tongdo mandok leate ima tu panitia na dipimpin oleh amang Dr. Sijabat meleate mamang dosudi pengurus boy kamu bekerja keras
jala song dokter ni amang dokter si jabat nak kenyam. Inang pendeta jojor sampai di the last minute ya nak kenyam. Ami mekel nama. Pendeta resort minta maaf auto amang pendeta resort. Rumah mang pendeta resort tu, mamang parapat. Di lansia, boloso, songoni dang lansia. Alay minta maaf amang pendeta Jeffrey ngasih mulai jam sia urang nungas standby di ruang konsistori 9 kurang. Alay inang pendeta jojor masih kerja keras menyusun akta parliturgi. Mulai hati mana pendeta jojor unang marnaloja hamina jalan tong inang situasi aku enggak kalian. Masih seksi acara tak? Seksi acara deh. Oke, mulai ate nang. Saya perbolong mahamu ate nang. Mulai ate madi tuhata. Ya, kita bekerja di dalam pelayanan Tuhan. Jadi salinai mulai ate mah di panitia do dihamu akka sesepuh nami saya tuhata mah sudah membalas akan nauli akan adenggan nabi namunaon. Semoga acara demi acara non sian Natal dohot tulansia berjalan dengan baik. Tapuji matuata horas madihita. Utima. Mau lihat tema di amang ketua lansia, tapi anak juga tadi yel-yelnya itu bah mantap kali. Lansia, yes. Kami undang selanjutnya dari Ketua Dewan Koinonia Amang, kami persilakan. Horas madi itu saluna. Sona ugo guru nakani lansia marah. Horas madi itu saluna. Horas. Jadi lasroh aku bah teh lasrohana misian perhalado kana aku lasrohana mi di bagasan madu andereon di subege nakki korni lansiai marah pipurun. Mulai di lansia atau marah pipurun terbigir langsung lansia semangat di lansia dihita di madu andereon. Jala imen narohanami sian parhalado dohot Dewan Koinonia ni Huriatta pasahaton las narohanami di Naboy tutu terselenggara tapa masa Natalta di Bagasan Sadarion khusus untuk kategori lansia. Jadi di suatu tuh bek kamu bek kita tema ateh. Menarik kubereng tema ubah ateh. Pada masa tua mereka masih berbuah. Jadi ada nama dokter teh karena semakin tua semakin berminyak kena teh. Jadi start hirai maraon kubereng par tete sniaka opon ne opon buru do opon dolion ini nama luar biasa na kubereng ne. Nah, jadi di Bagasan itu tuh di Bagasan Las Nirohaon Baahama nanai si buah nota sian Las Nirohattawa. Adong dosa ada peran lansia. Nah tua-tua ima mengalihan nasihat mengalihan nasihat tuaka yanakon tuaka pahopu do tuaka na humaliat kita. Jala molo di Natal tawoto doi ise ma penasehat ajaib ieu. Ima natarayahon di hati tubuna di Sadarion ima tuhata Yesus. Jadi sifat-sifat mengalihkan semangat, mengalihkan nasihat, mengalihkan lasmi roha, tuaka, yanakon, tuaka, pahopu, tuaka, nahumalia kita, imatutu si buanota non duksipul kita sian Natal di Manuku Nyarion. Harapan kami, jadi siap kami perhalado amang pandita, saluhutna, situa, dosa luhutna tehai. Pasahatot tuh kita. Selamat hari Natal madihamu, amang ina opung, saluhuna, las marohata di Natalta Sadarion, las marohata tutu mabuan sifat sebagai penasehat ajaib itu tu
keluargata, tu anak kota, tu pahopu, doh saluhuna hita nadong di huriaton. Imana tapasatami, tu hita saluhuna, salinay pasatami, selamat hari Natal ma khususna tu hamu opung, amam, inang, lansia ni huriata. Horas. Tau di timah muse masuk mahita tu acara ibadah. Huria anaknya holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nungajuk panguse pertiktian las merohat tamarhite perayaan Natal seksi lansia HKBP Kebayoran Lama di tahun 2022 on. Di patuduhon ido dihita pawan dang ya matsohot asin rohani debata di bagasan ngolut tahun siang hari tu hari minggu tu minggu bulan tu bulan, jala tahun margati tahun. Sai di bari tahun ido, holong do rohani debata dihita, marhite hatu tubuni Yesus Kristusi. Asa jalo hamu matabis yan hami, selamat Natal madihita saluhudna. Hurian itu hatta, Natal ta di bagasa taunon, sinodangan ni jauh-jauh. Pada masa tua mereka masih berbuah. Nasian Mazmur 52 ayat 15. Dia dona naik pakulingan na disi. Ima paboa hatutu buni Yesus Kristus mangalehon hanguluan. Dohot lasni roha dihita. Marhite holong ni debata. Dipatau hita madalani ari-ari ni nguluta. Atong para dihamu maruhamuna, dohot pikiramuna, lahu mamuji ibana, marede mahita. Marhite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar ni to di perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Marulog-ulog ma jala marlas ni roha, ale borusion, ay idama, na Roma ahu maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya, martani yang mahita. Alea manami jala dibata nami, nama domoliate dohami toho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, na paluahon hami sian dosa dohot hamatean. Upang dohami, say patiur jala rajaima rohanami, marhite-hite todi porbadiai, asa unang hu rohanami mida hamet meton nai. Urupi hami, asalam tadahami ibana, raja nauroi, sisobaon ni sadok jolma, na dilihat portibion. Amen. Hatani debata si Jahota di perayaan Natal lansia HKBP kebayoran lama 2022 on. Imanan yenet sian Jesaya sia ayat sada sahatu ayat 2. Songon madidot isi. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon, marnida sada panodang na bolon. Bicar do sada panodang di akka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Ido sahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jalan upeopsa. Amin.
Kasih dulu satu itu wireless. Gak bisa. Macayuli saluhut na tinopan ni Dibata, akadulog doho rura, akaswaswanan na rumata-rata, saluhut na patuduhon, hinauli ni panopaw ni Dibata, tung na sohadodoan do parbinotoan na, buhado ulan ni songod dia do Dibata, manopa nasa na adongi, sian dia do bahan manang alat ni Dibata lahu manopa saluhut nai tabegema liturgi na parjulo. Ia panopaon na pinatupan ni Dibata songonido. Dada marhite-hite alat manang ula-ula. Dibata manopa ay indada songon pade. Dibata manopa nasa na adong. Alay lobi sianido. Holan marhite-hite hata nasa tindo. Molo didok Dibata jadi mau natiur, jadi do songoni do sude. Sadok, molo di do Dibata jadi ma songon nani do lain. Ido tutu, tung halongan do panopaon ni Dibata. Aidak sian ma adong Dibata manopa. Alai sian naso adong do gabi adong. Dangadong naso tarpatupa Dibata. Akadia ma natinopanay. Dimula-mulana ditopa Dibata ma langit doho tano. Ditopa mamuse natiu. Digor Dibata ma naturi arian. Jala dibahe Dibata ma parsirangan ni natiu sian nahulu. Goar ni nahulumi. Borngin. Di hari paduahon ditopa Dibata ma hajat kazan di persitongannya ka aek. Bahen perserangannya aek to aek. Dia di hari patuduhon ditopa Dibata ma tanong manang darat asa tarida nama hiang. Jala marpungu ma. Jala marpungu di nyaka aek di guari laut. Jadi di patuduhon tanoi maduhut doho sesuanan nama parbuet dos tumas cam. Diari paonopon ditopa Dibata majol tumiru rupana. Tudus tu pangalakona bawa doh buru-buru na sida ditopa. Asa dirajai sadok tanoon. Dungi ida Dibata ma sudena tinopay bunga dengan sidutu. Aidung ditopa Dibata nasan adong hidok dibeli maradian do ibana dia ripapituhon songon dia do lapatani ai naung maradian do Dibata sahat punuai manang ndang adong be ulaon ni Dibata dung panopaoni
Dang songoni lapatan nii bege hamu asa hupatora dungsun di tempat debata nasana adong maradian do ibana tutusian nasa ulaonna panopaon alai dang maradian ibana sian ulaonna terus do debata mangulaon akan nadenggan narikot di ngoluta di pasu-pasu do hita saluhuna tapuji jala tapasangat madebata naung manopahita dohon narikot di hita jala di pasikop do marhite pasu-pasu nan di ngoluta atong ta endehoma puji-pujian ni debata. Dari sini Nang. Ya. Dari sini ya. Sininya. Dari sininya Nang. Dari sini. Iya, nanti turun naiknya dari sana, turun dari sini Nang ya. Iya. Maredehita SNBD nomor 505 ayat sada. Digijang di rohaido marhabangsa sibolisi lahomangi laela jalmai asalam takang jalamangalau sifatut ni debata pakorhonna gabe diuhum debata ma jalmai atong tapayu ihut ma liturgi paduahon Macai sonang jala denggan do inganan ijol mana parjului di bahen debata di porlak edeni dang adong nahurang sikop do sude di parade debata ijol mana tinok panai Nuaing tabige mamulani dosa do pangonaina na ijol mana parjului didok di bibeltai uluk do na pawapotohon jolmai gabe dibuat jala di pangan si hawa perdueni hawi laos leon tu si adam Ia parbueni hawi ima parbueni hawi ngadi persitongangan di porlaki na sobui jamawan apalagi ma panganon didok debatado ulang pangakamu siani jala unang jamahamu asa unang mate hamu alai tung macai bisuto si bolis mangelai jolpai asa maludali debata disuat ko si bolis marohadiri tu jolpai gabe piyama kana marnida laos dipangan gabe bardosa
alayang goodbye, dang adong be songon ulok dohot parbue ni hau songon natar surati. Alay Panginoon na dito sa ido, ni hajong maun sahat kikikyon. Namabain uhuman ni debata. Ia gubaran ni parbue ni hau na di persitongan ni porlaede ninway, ima. Hisap-hisap manang hinagiot ni perdagingon nasa itotong mga laosipatik. Aturan dohot hata ni debata. Alay tandok do parulon ni daging, ima permainanon, ahodaron, pargadubuson, asipelebeguon, hadatuon, parmusuon, parbadan, pangiburuon, resem, teal, rimas, ungut-ungut, dohot, akan nasotama, diadopan, ni debata. Ya si Hawa kabaran wae ima aka perempuan manang ina nasojolo marpan tu si Adam si nondok nai. Aki penang kena dumuni di batana sida jalan rumah diaturhon bawa ido ulu di rumah tangga. Songon Kristus ulu ni huria. Dan dengan mulu sujolo masih sukunan, lau membuat keputusan di rumah tangga. Ai ido botsir masesega di keluarga. Songon ido ngoluni mahuria. Iko sukunan jalan itu kodo aka aturan ni huria. Hobar tulomo ni rohani di bata. Naksi ada pe berdosa. Ai di loas ibana dosi hawa pulik. Gabi murah di hisip sibolis. Saya tahu marsadani roha ama dohot ina jalan rak mangula asan dada murah dipelindak-lindak akapar jahat nalaho menegai rumah tanggau rak pertama ama dohot ina dohot anak kon pegarija asa unang dinjuni si polisi amin. Tabegema ende pujian sianpur inahana. Masuk ma liturgi patuluhon. Ragam cara dibahen si polisi laho mangago jolmai alai dang dipasobu debata semoni masa sahat ke ujungna ai para sirohagu dang do ibanan alani i diperbaga-baga do laho paluahon jolmai sian dosa tabegema liturgi patuluhon anggonin narohanya pitor di uhum debata majolmai saleleng nilelena alanau merdosa alai dan somoni sakap ni rohana aiso tardodo holong dohot asini rohanai dilehol dopetit ki parasian laho pauwahun rohata Songon sitong na mangunwahu, ninna Jehovah, tuk solo modor hakku, media hamatian ni perjahati, tumadikun dalana asa mangulu ibana. Para siroha jalapat dengan basa do Jehovah,
labat dari mas jala para siroha goda dang dibahin tu hita hobat tu aka dosata jala dang dibaloson tu hita hobat tu aka hajahatota songon asini rohani debata diaka nama kabiari bani Roma hamu tuau asa mangolu ton di muna nina Jahoba. Tung sura raradu samuna songon abid bunga dabdab. Botar do bayang songon itak. Nang perara songon abid hasumba gabi songon hapas do bose. songonondo hata ni Jahoba nunga pola hupasisi aka pangalosim songon ombun jala songon ombun manorok aka dosam say mulak maho tuahu ayahu dosi paluaho ay songonondo holong ni rohani di bata di Portibion pola do anak nana sasanai di lehon asa unang mago ganut na posya di ibana asa hanguluan lahot roh di saliling-lilina di ibana Molotok tong do hita mangulu di bagasan hata ni di bata pos marahata saina donganani di bata do hita lau mangalo hisap-hisap di daging dohon meninggal hondo sata atom rakmahita manjakon si paluai tau kak marohata asa bongot rajai di rohata lamar si hohot mahita mambege mangguruhon dohon mangulahon hatana jala dapota upa mahita di arorona Tabegi mai di pujian sian kurlansia.
Maredehita Sian Bukede nomor 52 ayat sada. Jumpang tikina hobar tu baga-baga ni debatan taringot si paluai na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sensod di perbadia di huta Bethlehem tabegema liturgi paupaton Dungi Roma ujui paretan sian Kesar Augustus ikon suratan nasa jolma di gonggoman pamilanga perjolo mai uju di gonggomi si Kerenius tanu Syria. Jadi borhot masa sude asa disurati ganuk tubona ni pinasana borhot ma si Joseph dohot si Maria nasian Galilea sian Nazaret nakok tuluat Judea tuhuluat ni si Daud namargoar Bethlehem ala siapa parang jala margani si Daud ibana pasuraton dirina rap dohot si Maria orang nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gokma arini hangoluanna. Di tubuhon ma anak buha bajuna, di borhos ma, di peakon ma tu bagasan panggagatan, ala so adong inganan na asing di parmianan nasidai. Jadi adong ma marborngin di ladang na di sini akka parmahan, mangingani pinahan nasida. Jadi di dapothon sada suru-suruan manasida, jala marsinondang ma sangat mituhani kumaliang nasida, kabe mabiar situtu. Alai didok suru-suruani matu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang dohubuan tuhamuna parsaulian sandok pansoi ai naung tubuh do di hamu saborginon di hutan di si Daud si paluai ima Kristus Tuhani on ma partinandaan di hamu poso-poso do dapotan muna nabi norhos peak di panggagatan. Hasit nai si tutu na di tahun di si Joseph. Tarlu mobi masih Maria, naung gabe-gabean. Alai ikon oloan nasida mapareta ni Kaisar. Jala mardalan memasai dau, jala maul si tutu si dalanan. Buasa ikon songoni. Ai toho doi hacit. Alai unang aloha tuhapor seauta. Molo ikon songoni si tahun di si Joseph do si Maria. Ai laos bisi dosak kap hatuaon ni debata. Di pardalanan na tu Bethlehem hido masa hasa saut ni baga-bagana. Marhite hatu tubuh ni Yesus Tuhan si paluai. Sasitongna macai maudo siat tu pikiran jaladang tarjalo roha hape lau songonido di bahen debata dalanna jala hurang tarjalo roha do buasa di inganan na lea hatu tubuh ni si paluai di barani pinahan. Ai songonon timbo ni akalangit sian tanoon songonido timbo ni akadalat sian dalan lain
jala akka pikirakku sian pikiran munai ninna jahoba alani unang manigor maralo turo hatta molo pesongoni dalani bahen debata nang di pardalanan di ngulut taupe molo masa pengunjunan dohot parukilon unang pitor mandele atik dalannya debata doi laho mambahen hasonangan dihita tapuji magwarna namar muliai. Sonari masuk mahita tuna pagala lilin ujo hamima tujulu na mewakili pagalakon lilin ima parjamita amang pandita Jeffrey Sitindaun ketua panitia natal lansia amang doktor O Sijabat mewakili dewan pinasahat ma tu dewan koinonia mewakili ketua seksi lansia pinasahat ma tua mangsud tua parapat mewakili sian kumuan paropuan mardus niroha mahamuinang mewakili kumuan inahanna mardus niroha ma dohot hala inang sengoni nang mewakili kumuan ama romahamu tujolo amang inang tu bijang laos diiringi lagu ulinai borminai menghadap turuas dohitamam jongjong mahita nakok tu bijang lilin yang tujuh amang tu nadi gijang iya menghadap turuas ada mancisnya korek nang mancisnya ya langsung lagunya ulinai borminai silakan ama menghidupkan satu-satu kasih nafas Jolo galak mandang sudah nainan baru jong-jong kita amang dohon inang nakagalakon lilin na pitu imalah pagalakon lilin turuasta turun mahal amang inang pagalakon lilin turuasta laos jongjong mahita sa luhurna tayo dehon ma sonang ni borminay
kamu se tujolo napagalakon lilin tujolo mahita mangina tujolo hita mo se mangina Dehon ayat tulu tak angkat mat ibu lilintai amang dohon inang aboy mulat dulata Yesus Tuhan kai udul mahita manginang pinasahat ma puisi ima inang nyonya harumi manurung buruh Tagalog tabagima ede pujian sian kor paropuan ditiki lau sidungan non bare dekor paropuan maju matu jolo ima liturgi palimahon dung lau sidung na sida marinde
Nungaro rajata si paluai, dadaholan hita di palua, alai dohot do nang portibion. Sudema nasa namang gulmit, nasa ulu nitot, marsoba tu ibana, raja hadameoni, tabigema liturgi palimang. Puji ma Jehovah alitondikku. Jalan sarwaku di bagasan mamuji warna nadajai. Ibana manisar sam sudene. Ibana papalum akasahiku sudene. Ibana palong ulum sian hamagoan. Ibana matapal dengan dasa dohot asini roh. Puji ma Jehovah alitondikku. Di pamahak gorohaku marhite denggam basa. Ibana do patubahon nakakabayanan hati orang. Ibana do pabutohon aka dalanan. Puji ma Jehovah, hamu kaparana perbanua gijang, na mangoloy ang kaparetanan, na sa itong tangi ito ang kahatanan. Hamu ka na posona, na mangulaw ni rohana. Puji ma Jehovah, hamu ale akkana tidopana, disude inganan nahina rajanya. Puji ma Jehovah, ale tuddutu. Jehovah do napuna sude portibion, dohot nasaisina. Ibana do napuna portibion, do nasa na mangulu di bagasan. Ay ibana do paujakoni, ibagasan ni aik na bagas dito ni tanon. Jala pahotoni di atas nilaw akka na bagas. Puji ma Tuhani, debatani Israel, ala ditopok bangsona, jala dipatupa haluaw. Dipatindang do dihitam tanduk haluaw. Dibagas ni si Daud na kosanay, obarto na hinahatamna, marhite suara yakap pamurirangna, nabadiyay, siyan naruma. Ariodo nanjerion Jehovah. Marolopolo jala marlas geroha mahita. Jisi. Iya le Jehovah, saya menupat maho. Iya le Jehovah, saya homa membahen menjadi. Pinasu pasu ma naro marhite-hite goar ni Tuhani. Beda, hita salhuna memuji goar Jehovah namar mulia. Ai para siwa bolon jala perdingan basa. Hamurawan dohota sangapon nasa liling-liling na dilewot tuhida. Dari sini ya, Bang. Songonido lansia mangina. Tabigema puisi senamang situa doktor sejabat ya sejabat. Percakapan 4 lilin Advent.
Di setiap Natal ada 4 lilin-lilin Advent menyala di setiap sudut jiwa manusia yang telah mengiyakan bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Dan dia lahir ke bumi untuk menyelamatkan manusia dari kegelapan. Nyalanya memang begitu kecil, begitu lembut dan begitu sepi, sehingga setiap telinga manusia dapat mendengar percakapan keempat lilin-lilin itu. Lilin pertama berkata sayup-sayup, namaku adalah kedamaian. Aku ingin serta menyala, namun manusia tidak menginginkanku, malah menolakku. Peperangan dan penindasan itulah buktinya. Nyalanya semakin kecil, hilang. Kemudian padam ke dalam kegelapan dunia bersama dengan begitu banyak pertikaian dan ketamakan. Lilin kedua berbisik lirih, aku bernama iman. Kebanyakan manusia tidak ingin memilikiku, malah jijik melihatku. Lihat, mereka tidak membutuhkan Tuhan, karena Tuhan yang kelihatan ada pada tahta dan harta mereka. Angin kering berdesir dan beraroma kemewahan berhembus lewat, dan lilin itu pun mati tak rela. Lilin ketiga terisak dan berbisik sedih, namaku adalah kasih. Aku tidak mempunyai lagi kekuatan untuk menyala. Manusia menyingkirkan aku dengan sistematis, dengan pedang bermata undang-undang dan fatwa. Mereka hanya mengasihi diri sendiri, malah dapat tertawa-tawa dan bisa khusyuk berzikir di atas tubuh manusia lainnya yang kalah, yang dia singkirkan. Pada akhirnya lilin itu pun mati dengan berkain kafan doa dan air mata. Natal pun datang. Denting kintani kidungnya telah sampai ke telinga setiap jiwa orang-orang pilihan. Kerlap-kerlip lampunya telah menggantung di setiap mata manusia yang dikasihi. Dan seorang bayi suci yang melangkah tertati-tati ke ruang tempat keempat lilin itu berada, dan dia berkata, kalian harus tetap menyala. Kalian tidak boleh mati, agar dunia dan surga tidak gelap gulita. Karena kalau tidak, neraka yang akan terang benderang. Saat dilihatnya bahwa hanya tinggal lilin keempat yang masih menyala redup, hampir padam. Bayi itu pun meraung, tangisnya menembus kabut gulita malam. Gaung gemanya menembus pekatnya waktu dan zaman. Lalu lilin keempat pun berbisik lembut, duh Gusti, selama aku masih menyala, kita akan sanggup menyalakan kembali ketiga lilin lainnya. Sampai saat ini aku mampu bertahan menyala karena ada kerendahan hati dan kejujuran yang setia menemaniku. Namaku adalah pengharapan. Jemari mungil bayi itu menjangkau ranting kering kecil, menyundut ranting itu dengan api pengharapan dan menyalakan ketiga lilin lainnya. Bagiku, inilah titik api dari Natal, inti yang termurni dari kelahiran seorang bayi Yesus. Kedamaian, iman, kasih, dan pengharapan telah menyala kini di hati setiap kita yang hadir di Natal ini.
Lansia HKBP Kebayoran Lama mengucapkan selamat hari Natal dan selamat ulang tahun Lansia HKBP Kebayoran Lama. Immanuel, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horos Mas. Tabigi may dipujian sian kur ama. Siap-siap masuk liturgi pawanopon.
Nuaeng begeotama hatorangan na dumasip, taringot Yesus si paluay. Ibana do si palua nang muroto portibion, manaluhon do sa dohat hamatean. Asamalua jala mamura, saluhud akan aposea di ibana, tabegema liturgi na paonokon. Dungi toropaddo nasida nagabe porsea alani hatani Yesus. Gabe didok nasida mati buru-buru. Dang alani padokmi ubahin na porsea hami. Ainu ngahu bebe jala hutadami sadiri. Ibana do tutu sipalua portibion. Dungi dinasi Petrus dohot apostolima mangalusus. Hikon uluadjo ibetu dewata asasi jelma dibahe dewata amat kadu Yesus napi nu samua ujo digastung hamu ibana tuhau tusamin nero gabang dewata ibana dari tertugi jala si palua laho mangaleho tuan Israel hamu wanderoha doho asasani Joseph. Madok maulate mahamudi amai nauk matau kabu majal kohap na di bagasan hati uruni sitiana ni akan bagiai ainunga di rohita sian gungguman hamhulmuni jadi baucak kita tu bagasan harajau ni anak hamhulmani rohana Di bagasan ibana do adong dihita haluauni ima hasan akadosaka Imada do suman di debata na sotari dai na parjodo tubu sian nasa na tinokpa do adorang so hao jakni tanon on Ay marhite siya di bana do di tokpa salukna na di bawdo gijangi do na di tonga taron na tadi do na sotari dia akah bangsa akah harajaon akah gonggoman akah parwason saluruh na di tokpa marhite hite ibana dalam marhapateat ibana jala di jolo ni saluruh na do ibana jala saluruh na do dohot di bagasan ibana ibana do udu ni pamatangi imahuriai ibana do parmula nang perjodoh tubuh siang akan amate asa ibana perjodoh di sina saluruh ai ditotor di batara nang maringana di bagasan ibana sadok agogona Naksian Yesus Kristus dicintangi haposani na perjodoh tubuh siang akan amate sigogom akka raja di tanongon ibana do makaulo hita jala di pelua hita sian akka dosata marhidi hita mudarna nabadiyai dijadi hodo hita gabe harajau hamalimon di debata amanai di banawa hasangapon do tagugon rodi salilin-lilin idama narowa ibana di bagasan opun Tabegema ede pujian sian kur lansia. Tadi sama itu.
hidup kami sebentar saja. Seperti bunga di padang kami berkembang, lalu layu dan hilang tertiup angin. Seperti uap, kami terlihat sekejap lalu lenyap. Sungguh, tidak ada yang abadi di bawah matahari. Dunia ini menawarkan berjuta mimpi, dan seringkali kami larut terbuai di dalam hiruk pikuknya. Kami lupa kepada Sang Pencipta, apalagi kepada sesama. Tingkah ujar kami melukai hati. Hidup kami dikemudikan oleh kehendak kami. Pikiran dan tutur kata kami pun tidak terpuji. Sungguh kami layak kena murka-Mu dan terkutuk selamanya. Ya, kami letih, kami lesu, dan kami berbeban berat. Berilah kami kelegaan ya Tuhan Yesus. Kami mau memikul kuk yang Kau pasang, lalu belajar padamu untuk menanggungnya. Karena sesungguhnya Engkau lemah lembut, rendah hati, dan kami tahu bahwa jiwa kami akan mendapat ketenangan di dalamnya. Kuatkanlah kami menahan sebentar saja di dunia ini, lalu kami akan duduk bersama-Mu di Yerusalem. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Mic-nya.
Nungaro jalan nunga marsaur ibana dihitam nang dirohata. Ahado pakorhonna molo sai buju hita mangihuton ibana dohot mangulahon lomo ni rohana tabegema liturgi na patituhon. Martua mana progres tondi ay dinasida doh rajawan badwa ginjang burjuma ibana nang lahon lomo ni rohani debata asa di pangora ibana. Martua mana marsak roha ay siap londo nasida benget marohana jala sabam manaon akapar kiloni apusan ni debatado ilu isian mata nasida. Martua mana lapok roha ay tianon ni nasida do tanoon halabohod do pau buton rimas jala hairasanna inadeak ni hadameon. Martua mana mawas malem di hati goran ai si pabusuron do nasida jalo nama jala dayon nama dengan bahasa ni jahoba. Martua ma na asiroha ay siasian do nasida. Martua ma parohana yas ay idaw nasida de debata. Tatingkaton ma marnguru marsiurupan mardiagoni sosial asa di pabusur di bata kita marhite-hite asini rohana nagudani. Martua masih dami ay guaro do nasida anak ide bata mulodum anak ide bata nasida marhuaso manasida di sudiha morao dohot hamuliao ini ide bata tarado terima hadameon iluatta hihuria nang ditomani bagas tabe ay ido di halomo ide bata. Martua ma napina buru-buru ni halak ala ni hati goran ay dinasida do harajaon banu ijang lasmaro hamuna jana marolo-bolo ay gudang do upamuna di banu ijangi ay songonido di paburu-buru ak panulirang na jumulu sian kamu. Martua mahamu molor marhapat kumur hamu tusasudi haholongi ma akadongan habiari ma dibata jala pasangan ma akaraja. Martua ma akana mamio akana bogos akana martihas napapangan doho nama pitu asale honom muangan ay baloson di debata mahamu rakmangan di harajona. Atong pasere maroham jala perbagiyai lah majakun hatan dibata dohot mangulahon martua maak kana tunang ihon hatan dibata jalan naupeopsa amin. Sonari tapayu ihut ma oratorium nani buaton ni opung boru.
Di dalam dunia ini begitu banyak tantangan, begitu banyak tanpa kita rasakan, seakan-akan kita tidak mampu. Mari kita dengarkan apa-apa yang terjadi di dunia fana ini. Perlakuan atau kata-kata yang menyakitkan seringkali menimbulkan rasa marah dan kecewa. Waktu bergulir makin tua yang dengan ringan melabrak sana sini. Kemana kebenaran tersimpan? Kepada siapa cerita pilu disampaikan? Kepada siapa hukum dipercayakan? Kepada siapa keadilan disalurkan? Dan fenomena ruang maya dan media sosial. Di era globalisasi dan informasi, kekuasaan dipermainkan untuk menindas yang lemah dan menuai kebencian. Duka cita, kehilangan sesuatu yang mereka pikir milik mereka selamanya, akhirnya menyadari bahwa tidak ada yang benar-benar milik mereka. Menimbulkan duka cita yang mendalam, wabah corona merebak di mana-mana. Roman muka penuh guratan kesedihan, lapuk menua, tergores, rambut memutih, mengayun tertatih-tatih. Rusuh. Kegelisahan hanya akan membuat segala pekerjaan tidak karuan. Pikiran menjadi beban terbesar. Rusuh, gusar, bingung, dan tidak tahu apa yang harus dilakukan. Kerusuhan bercerita tentang carut-marut kehidupan sosial, politik, penculikan, penutupan gereja, pembakaran, perusakan, penjarahan di mana-mana. Rakyat menjadi tumbal kekuasaan, terlilit dan terbelit oleh tangan yang menghimpit, hingga tak sanggup berdiri. Hanya bersimpuh, memanggil Sang Pencipta yang abadi. Marah, kemarahan yang terpendam, penuh emosi dan makna yang mendalam, menguras banyak emosi. Marah karena merasa tidak dihargai. Wajah-wajah putus asa, penuh dendam dan tak berdaya.
Kikir. Hidup ini singkat. Hidup menjadi berarti saat bisa berbagi. Karena hidup tidak sendiri. Saling menolong sebagai bukti cinta kasih kepada sesama. Pelit, sikap mental manusia. Kejelekan dapat diperbaiki, tapi penyakit kikir, pelit adalah penyakit kronis. Dan jika kena penyakit kikir, sanak saudara lari meningkir. Kejahatan, saling menyerang, menoreh luka di hati, detik demi detik terus berputar. Tidak peduli apa yang sedang terjadi di sekitar terjerembab pada lingkaran kanan. Ketika orang-orang menukarkan kebaikan dengan kejahatan, memberangus kesejahteraan, banyak jiwa melebihi pandemi yang paling berbahaya. Berpaling. Ada salah satu lemah dalam hidup. Ketika kita semua merasa tertekan, tersesat, dan merasa sendirian, berada dalam persimpangan, telah terasa suasana jiwa, mengejar harta, kekayaan, kekuasaan, mabuk cinta, membuat manusia berpaling dari orang-orang terkasih. Berpaling dari Sang Pencipta alam, Tuhan Maha Pengasih. Kekerasan menimbulkan kegelisahan pada orang di sekitarnya dan menimbulkan rasa takut. Akibat kekerasan sulit membedakan mana penjahat, mana pemahat, dan mana penjilat. Konflik agama, diskriminasi, kehilangan nyawa, kegembiraan berubah menjadi kesedihan dan air mata. Jarum jam masih berdenting, tak sanggup bergeming, bagaikan kayu yang sudah kering. Sombong. Sombong adalah tindakan yang seringkali menimbulkan dampak negatif bagi seseorang. Sebab sombong lekat dengan karakter yang angkuh. Arogan, rasa ego yang tinggi, ingin menang sendiri. Angkuh, merasa diri paling kuat, padahal rapuh. Keras hati, sungguh tak mau luluh. Begitulah yang terjadi di keseharian. Apa kata tentang Galatia 5 ayat 22 dan 23? Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, dan penguasaan diri. Dimanapun, apapun, dan kapanpun harus dipatuhi. Walau sedang sedih dan gembira, banyak pencobaan
penderitaan, keputusasaan. Jikalau hidup oleh Roh, baiklah hidup kita dipimpin oleh Roh, seperti mentari yang datang di ufuk timur, memberi cahaya juga kehangatan, menjaga janji, setia pada kehadiran pagi tanpa syarat. Begitulah kasih yang hanya memberi, kudus, tiada batasnya. Kasih. Songonima oratorium na dibuatan ni Opung Boru dihita di Bagasan Tikyon.
Maklum lansia. Pinasahat mamang luhon tangyang pangodianon tu amang pandita BPMT Sihombing. Martanya Mahia. Ali Tuhan Yawata Jehovah manami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nana. Pinuji pinasangak magwar manabadi. Allah dengan basa doot asini roham. Napatawo kami marpungu di bagai joromon. Atau pahon pesta Natal marningot hatutubu ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Doot makalacon nangguk 12 tahun punguan lansia di tengah-tengah ni Huriam di kebayaran Ramau. Ali Tuhan debata manami wa kami tujulo makadongan nami lansia na dibagasat parsahiton na subui doho tu parpunguano na pala dibagasat tikyon amang situa Profesor PTD Sihombing amang maruli hutahaya dot akanasin gope sian buas ni Huriam na dibagasa parsai jamama pamatang na sida na citanian itu asapiu akana sasahit siap pamatang na si Leon dinasida gugunay bar jaladunon pasat tundung nasida to asa tomboy nasida marpakirimon manomonomo haro-haro padua haliho jala partohap dihangguan salili pasu-pasu sandok dua si Huriam ama ini naposo bulung dana sekolah minggu patawa kanatoras marhiti-hiti bisuk kapistaran na siya banwagi jang na siya koy lau manubulugu kada dana kanapin alumehomo di tengah-tengah ni keluarga na sida asa parsidohot mangihutton dohot patupahon lomoni roham asibaroham ani Tuhan debata manami saya tupak sudia kapakubasio di tengah-tengah ni Huriam di tengah-tengah ni Lansia inahanna punguan ama punga parupuan remaja na pasubulu dohot sekolah minggu pasu-pasu sudia kana makubasi di tengah-tengah ni Huriam uluan nami Pandita Jeffrey Siti Daw Pandita Yudhar Pardini Pandita Surya Tubat Teruan Dot Sude Parhaladu ni Huriam asal duk jala serep manangihon suara jala gabe parmanahan songon na jinung nasida di tengah-tengah ni Huriam gabe mardame sonan marlas ni roha sadok ruas ni Huriam sian met saat rodina matua alani hapar mahani di tengah-tengah ni Huriam
Ali Tuhan Dewata Jahuwa manami nang marhiti-hiti pesta sadarion na marujahan di tema nakpematua marparbui asa tarparbuihon sadok lansia nang huyam parbui ni toddi holong ni roha labas ni roha dami halabohon dohot penguasaan diri ima dihirin rohanan mian di tengah-tengah ni hurian ali Tuhan Dewata manami buat kami tujulum nangak kana fokus na sumarama-sumarina na mabaru na huranga si pangano na di pengungsian ala ni bencana alam dohot ala ni pora asimarham ali Tuhan tatap mana sila sadutna marhiti asi dohot tolong dirham pasu-pasu jalan tupak na sila li Tuhan bui toktong marsiolot memuji pasangan warmo di tengah-tengah ni parkilon na sida jala tong satia na sida mangitoko suruh muakana porsia di labung na sida lau mangulupi na sida li Tuhan Dewata manam asa toktong tau na sida majalo dingga basa siakko gan pari marhiti-hiti asi dohot tolong dirham Allah songni mali Tuhan Dewata manami na pinabubur ni halak ala ni hatam dohot na dikucilhon siya tengah-tengah ni keluarga patau na si dali Tuhan maka posiho dohot maka tidak keluar unak semurut na sida siap panguluyo di huwali Tuhan Dewata manami alai marsangat warbar nabadigay suaksoni mali Tuhan Dewata manami nang uluan ni Huriam HKBP Ibu Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Aka Paresis Dot Sudi Padita Bilal Pro Guru Huria Diakones Evangelis asa suatu rohana sidali Tuhan pabuah parmahan dona sidali Tuhan Tuhan Huria dada penguasa nama kubasi lomani roham di bagasan seret roha dohot hauduhon tuhatam nabadiya asima rohamani Tuhan Dewata manami nang pamaret tanami amang Presiden Jokowi naung pinilit manguluh bangsa negara lebisuk hapistaran sahala gugu dot haserepon niroha manguluhon bangsa dohot negara sarawasa pikiran dohot wakil presiden sudah menteri sudah nang aka aparat pemerintah pusat provinsi kabupaten kota kelurahan kecamatan sahat rodi desa orasi nasi desa lutna sama biar maran pokok songni legislatif yudikatif asa tong di bagasan biar maran pokok di bagasan kaulahon pinasahat matun sida asa mardami sonan negara bahwa khilafah intoleran radikal teroris marhiti-hiti wasudot hagugun ni todim todi perbadi gabe marhade mahon negara dot bangsa nami tuh katik kinane marhiti-hiti hagugun nasyako gabe tulus perpindahan di ibu kota negara tu Kalimantan Timur
Songoni dot pangaradion tu pemilihan di tahun 2020. Marhiti-hiti akan napistar ditata di tahun 2020 masa krisis global di sadok pertibion. Asim maroham akan pemimpin negara bisuk menguluhon negara na dipasahat. Hoali Tuhan batatu nasida uluhon nasida boy lau mangalawati sudia ka masa krisisi di bagasan lomoniro. Mauliati madi hoali Tuhan batama nami satu kinari na yang bigon nami hatam na badiyay orasi perbadiyay na posom asabuy pulin hatami tolhas di tengah-tengah nami jala taruli hami di hati tubuh di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama buan hadameon lasniroha dot tolong miroha mian di tengah-tengah di lansia secara khusus dohot di tengah-tengah ni huriam tangihom maili helik dohot pangiduan nami mari hiti Tuhan Yesus Kristus nang he jalan mate ngatubu di barani pinahani gabe patohap kami di hangguan salili mauliat madi wali Tuhan tangihom maili do pangiduan nami jalo uluhop uman nami on saat rodina marujungan non di bagasan lasniroha terpuji ma luar hamuliau madiho rodi salililina amin. Mari dihita senang kedi nomor 110 ayat 1.
asmi rohama di hamudo dami nasian di bata amata doh sian anak-anak Kristus Yesus Tuhapai. Amin. Dihita saluhukna tarlumo bimai di punguan kategori lansia nadong ditongan ni hurian ton di namar natal di bagasan tikion ima di makalason haroroni Tuhatta Yesus Kristus na jadi sipalua dihita jala omma ima natal na parjulu kategorial tongani huriat tahun nunga molorido hatana tua ngari songon na manabu ngajojor songon na manuani ima acara natal kini isido eddi puji-pujian isido liturgi isido puisi laus isido oratori tapasikok ma tong sian hatan itu hani ima marhiti-hiti tema naung pinilil ima pungan lansia itongan huriat nata surat di Pesalmen siap 2 ayat 15 alai ayat 15 doh ayat 10 nomi ikon dumudi Pesalmen siap 2 ayat 15 sonon mahatan itu hata tersurat di sini. Sai marpinapari do penasida nangdung ubanon marmiak jalaratado nasida ayat 10 mamaritakan pabuan ati gurdo jahu partano batuaki jaladang adong hagiluhod di bagasan ibanda di hati Indonesia itu. Pada masa tua pun mereka masih berbuah menjadi gemuk dan segar untuk memberitakan bahwa Tuhan itu benar, bahwa Ia gunung batu dan tidak ada kecurangan padanya. Jala disingkat mai dia caratai di bahin. Pada masa tua mereka masih berbuah. Alanun pas pukul 12 ita habbi majojo doh siwiyun na pinamalik ayaw na kaya ko pahirdiyo merdala na caratai sada kubereng jam pas manon ng jamida neng sidong mulai menomor jalan malik. Jadi tabahe pihak intina ina marhiti jamidao asa bui tetap kita segar. Hamu akamanami dohot inanani. Memang molo tapergulhon tema ni natal lansia dia palatikyon mulai dipilih ahado lapatan jala ahado tujuan pada masa tua mereka masih berbuah. Dan gabe Mariana berburu musik alemar penopari boy sada
lam torok mapino parna imay molo siya suyo hajol mau alay holan di sitorok ni oparado na nino dang alana hata berbuah begas berbuah berguna bermakna marlapatan ngului diri sendiri dohongan marlapatan nguluni lansia di nguluni akasudut na poso to kapoparan ido marparbue berbuah jala ahado nagabe si parbui honoton ido sada gabe tado anak kiningan dang boyo terpisah sian ayat saklonomi ahado nagabe si parbui hononi ima dia kana tua-tua dung lama tua usia lanjut manang lanjut usia ima ayat saklonom mamari tahun Papua natigor do Jahoba partano batuati jaladang adong hagiduhon di bagian ibana untuk memberitakan bahwa Tuhan itu benar, bahwa ia gunung batu dan tidak ada kecurangan padanya. Odo lagi bisa berita honoton memberitakan Tuhan itu benar. Aibu itu rupani akasudut nopo semasuk akhiran sayong Tuhan ini. Ahado rupani malu dibagi akak nalanjut usia itu akasudut nopo dan songonia mah. Dak songonina sotung lagi ada salah persiomu nangi persodoho Tuhan ini nangi ragu ko isang sioko Tuhan ini. Aduh do ibadah jalan markuasa do ibadah jalan odo nak jadi kita namarnatan pungalan siya namarnatan makalason haroro ni Tuhan ini nagabi si padua nagabi si padua didiri ni pungalan siya jalan markiti haroro ni Tuhan ini nagabi si padua dan adong be rasa malu dan adong be rasa minder dan adong be rasa tidak berguna songon istilah ini di Malaysia laskar tak berguna ay buru songon hamak kamang dokta makainan siya nakasudut na poso dan itad si para tapi marputar dulu. Ay bodo saya puna poso rupani uluna poso terus. Tapi saat dan musik ima tulen sia. Jidang gue liar hani no poso mamiri lensia itu namanya ini no poso song mana nyopok di sini. Kalau pemahon yang mati namanya ini musik. Kan itu kan aidang produktif bayi ay marangah apa itu tapa bigi-bigi ay namay inna musik alay marhite turpuhon ternyata pemikiran yang salah itu justru diperbaiki di dalam firman Tuhan bahwa pada masa tua harus berbuah. Ikom merlapatan, ikom merguna. Sangat menarik nak ini mulai berrahon nak orator ini. Aku catat do, hamakenan, hamu aku pemburu. Aculeri dari sukun, ahama tersurat. Nagatangi isukur bani ba olo dora lupa daw ko lang na puto itu ingot tinar bani kan
masa tua. Jadi di putih-putihan nak kisadana so tercatat do sudi. Adong do nak kiningan gattu. Ima marah. Wah, ini inang belum marah. Ahana jojo. Boido nalani hinorhon ni post power syndrome. Merasa tidak dihargai, merasa tidak dihormati, gampang tersinggung, pitor muruk. Ya, perlu untuk penguasaan diri. Asa dia, asa gabi bui, ima, na tumuai, nak kanau lanjut usia, gabi malau menahan diri, idaunya kasus noposo, secara tidak langsung, gabi mengajari sus noposo, nampe terida. Ikut tersinggung na tua-tua ya lani hata alai dang diberi ngak kasut no poso luar biasa do na tua-tua toba dang murah manedes dang murah tersinggung tidak gampang marah. Aidu juta rupani kan ai mulu pamaju rupani kasut no poso ado hatanya kasut na tumua. Ai ho gudang do peho marsiaja semur jago do peho tuk soi hargai ho kan tua-tua. Inna rupani kan ai sipatan na bagi jam rupani asing do tuak kan tua-tua agak belgado rupani jam bari apa ka huli-huli na suri tuk sumber kuda di ai do atar belgari pani beltuk rupani kan jabbaron ido yakka mutus to kada tuma domba jabbar mu inna rupani apa gudang uli ya gudangan ni polana to ka sudut na pos pada ohon ima na gampang tersinggung ai disikot tarina duna gabe adong dua parbue baru aku udah mesti nak sering berpaling mengejar harta inna adong harta sombong ima ingin menang sendiri merasa kuat tapi rapuh itu kakinya teh isnak ini sombong teh ima guru taruh merasa kuat tapi rapuh. Jadi bodoh rupani semangat merapi-api HP fisik barang terbaik baru ikut sadar diri ikut sadar diri semangat berapi-api alai dari sudut fisik yang terbaik di sudidu ini jala apalagi rupani ingin menang sendiri. Holan na monang na. Badang boy rupani, dang boy hata. Mulai dok hata tersinggung. Ala dia, bah, la gabi dana mamangajari bah. La gabi dana marupani paingot toniba. La gabi anak toniba pa paingot toniba. Pahopuniba ba paingot toniba. HP didok ayat sapsulonam mamaritahon paboa nati gordo jahoba bahwa Tuhan itu benar. Jadi ahana sitong margita na tahapor siay sitong no Tuhani atong hasitong at ibagasan ulo ikol do salom. Alay mo tayo na kaparbadikot diyak ka lan siya hamok kamang do tamok kinang tuak kasudod na poso na yang bingabida na baik sian ima integritasna baik sian skillna baik sian prinsip baik sian hapasiaon
Bangku beda. Baik siang nunuk ni mulau-ulau beda. Ayang gunang rupa ni amulo di hamwaka amanamina nan sia dan nama mereng pangkat do di titel. Anggon wae bodoh rupa ni margajang titel. Ayo kan S1, S2, S3, sah S2. Ali coba hamwaka kamang do tamakenang lansia. Ay mo bermodalkan dia SR. Tamak sekolah rakyat. Alay dia. Bah, ay hula suat tulisan itu nggak beda. Tigor tulijang. Halus tutur. Bayi dulu pani. Baromar lain tulisannya kena poson waing. Basongon panggarutan ni. Man. Amaol. Contoh, kuida na bulan nasalku sada buku ni amang profesor PTD ima si hobi. Adong tulisan le sa ditulis tangan. Amang jago na tulisan ni naroh amang ibu. Jago ditulisan ni semua ni rapi hian tulis tangan. Gabi herau jago rupa ni sian ketika komputer. Nagjupang bay. Itu adalah kelebihan. Jalan gudang lari. Soal di semangat. Soal na soolo asal-asalan. Iko jolotan kas dipikiri. Soal na soolo rupani na instan. Na terlalu gampang. Ima perbedaannya. Dia kahamuna, dia kana tumua, tu akan okpo sunuain, ayam gunuain, na gampang-gampangin nama. Alay molo dia kasudut na tumua, akalan siya. Olo do gabi mangupir hamu amang dotamak kena ama merengari. Tayo. Ngalulam maingon, inna marupani ka. Dang songo ditik kinami hati haini, main. Nah, alay, nangpe, takas dari ada sini. Jalan ditatap aku kaum lansia. Ada tugas tanggung jawab ipasah Tuhan ini. Tabahasa umat kita. Ima terpohon. Pada masa tua pun mereka masih berbuah menjadi gemuk dan segar. Iku gabi marparmui dengan minyak rupani sotung lak gabi tadok pada masa tua pun mereka masih berbuah menjadi gemuk dan segar. Berarti dia kena bakilison dak pola hono sotung lak gabi nah taboton modok bakilison. Dok nak urusin nah hita molot terlalu bertajam gabi asin kuno nanti. Mulai dok bakilis nak kurus. Alai artinya mau rupani segar berbuah. Aido buah. Ai mau lah man berbuah hita. Ai mau sok nak kisah rupani tabuat bayi. Kita selalu pilih yang segar. Nah yang doronglah kaum tua memang harus seperti itu. Dan Tuhan selalu pakai semasa hidupnya. Dan Tuhan pakai semasa hidupnya. Jadi orang berupani mau hidup ini ulah kalau menghindar kadang kau doang. Dia doa mau. Ada terbaik dewi. Bersidakkan merdele pibo ngatiluk. Adong dapat mardok haru merdele pibo ngahira sungguh lak kadeli namse. Tohode alai Tuhan masih ingin memakai. Naik pakeon ni Tuhan hidup sudah dalam berjebar termasuk lansia dengan kita berpesta Natal. Mamestahon haroro na Tuhan ikon adong do maknana parbini tuaka lansia. Dia molo nang dipalua Tuhan kita termasuk kaum lansia. Ikut gabe pakeon ni Tuhan itu kita musir ima laho mamaritahon kasih tongan.
ala didok dia ya saplonom mamaritahon pabuang nati gordo jahoba partano batuani jalagang adong hagiduhon di bagasan ibadah nang pesonak ingat oritoruni alai diakhiri dohot ngata parbueni todi buah roh dia man nau belga songo sada korin sapulutulu ayat sapulutuli didok asatulu nahon imaha porseaon pakirimo doh aholongon alayang nau belga haholongon itu atong mangulu mahita di bagasan holong ala Tuhani mabuan holong tu tonga harta amin martang yang mahita. Pinuji magwarmu ali Tuhan dilasmi rohanami makalason harorom tu portibion nagabe sipalu lasmi rohani secara khusus namar pesta Natal di apalatikion ima punguan lansia di tongan huriamon di suarahon hatanya ali Tuhan asa diari hatual nasida marparbui na tonggi na denggan nagabi si pakilalahonon ni akasudut na poso parbui ya Tuhan ima jamita nasida tuak kadungan, tuak kasudut na poso, tuak kapopara, tu manangisi kita. Natotong do hape, dipakiho, aka amanami do inanana, aka nang lanjut usia, laho mamaritahon hasik tongami, mamaritahon hamulyomi huasomi mauliate mariholi Tuhan ala totondo di paraho jala di pakihona sida totong gabe ula-ulam tarida may bakas marparbui di nguluna rapakoma akamanami doho inanami diaka pardalanan ni uluna ditongani keluarga ditongani akapoparan salutna ali Tuhan saat dihomang ulunami sesadosa nami ulah di bagasan luar anaknya Kristus Yesus Tuhan nama. Amin. Tapuji ma Tuhan marhite edeta laos nason mahita pasah papung pilihan. Tapuji ma Tuhan. Alas
pilihan long tapapungon tapasa matu di bata martani ang mahita. Ali di bata amanan na di benua kijang, hodo haro-haro ni saluhut, silihun-lihun na dinggan, dohok nasaw libasan na mga mutus. Kupasak kami masyan na nileon nito kami, pilihan namin ito. Sa ijalo may gabiwak na hutus di julum, paso-paso may jalaramoti, asaw para siya kami pilihanon, pati bulon harajon, lutungatungan huriam dohok di Portugion. Buhay maruhanan na marahiti-hiti to din, asalam talahami udang ni sileon-leon nito kami. Asalam gilgir kami magdok mauliati ito ko. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mangiduhum mahita di tangyang alia manami. Alia manami na di benua gijang. Say pinarbadia magwarong. Say Roma harajon. Say saat magamoni roham di benua tungaos songon na di benua gijang. Leon na tuhami sa derion hangun luas siapa. Sesa madusanami songo panisanami. Di dosa ni doman dosa tuhami. Unak kami tugyo te pangujunan. Palua mahami siap pangagu, ay hurna punahara jaun, do hagugun, rodi hasangapon saliling-liling na. Amin. Asni rohani tu hatta Jesus Kristus, do tolong rohani di bata amata, do persauran itu di perbadia ma, nama domani hamu saluh. Amin. Horas mak dita saludna. Oke. Selamat Natal untuk lansia.